Bueno, en distintos videos en redes sociales han estado apareciendo eso que ven ahí, esa alfombra como color marrón, color cafecito, son grillos, millones de grillos que han estado apareciendo en Nevada, en una especie de plaga que les ha aparecido en aquella región. La persona que subió este video se tapa los pies con bolsas para no manchar los zapatos, porque es imposible caminar y no pisarlos. Vean ustedes, es una alfombra de grillos. Esto ha estado sucediendo en Nevada, en los Estados Unidos.